«Հայրիկ, տես այն ձիուն»։ Փոքրիկ իշուկը կանգ առաւ եւ երազկոտ հայեացքով նայեց ձիու կողմը։ «Ինչ գեղեցիկ բաշ ունի, ինչ քայլուածք, մազերն ինչ խնամքով են սաներուած։ Օխ, երանի ես էլ ձի լինէի»։ Հայրը նոյնպէս կանգ առաւ։ Աշխարհ տեսած հայեացքը գցեց ձիուն, ապա իր որդուն եւ գլուխը կախ հանգիստ շարունակեց ճանապարհը, աչքի տակով հետեւելով իշուկին։ Իշուկը շարունակում էր երազկոտ հայեացքով հետեւել ձիուն նրբագեղ քայլուածքին։ Ձին էլ, կողմնակի հայեացքներից փքուած, առանձնահատուկ պերճանքով էր առջեւի ոտքերը վեր ու վար անում։ Օ, ինչ հուժկու է սմբակների ձայնը։ Ախ, եթէ իմ կճղակներից էլ այսպիսի ձայն գար։ Այս մտքի վրայ իշուկը սկսեց ոգեւորուած ցատկոտել տեղում։ Իր կճղակների ձայնից դժգոհ հայեացքը գցեց առջեւից քայլող տառապած եւ գլուխը կախ հօր քայլուածքին։ Ախ, երանի հայրս ձի լինէր, գլուխը բարձր, հպարտ քայլուածքով։ Այդ ժամանակ իմ կճղակներից էլ նման ձայն կը գար։ Այս մտքի վրայ գլուխը կախեց, յարմարուելով հօր դանդաղ ընթացքին։ «Գիտե՞ս, որդիս, ձին գեղեցիկ է, սլացիկ, մարդկանց կողմից աւելի արժեւորուած։ Սակայն Աստուած նախընտրեց էշին»։ «Այդ ինչպէ՞ս, հայրիկ»։ Տարիներ առաջ, հենց էշի վրայ, Քրիստոսը, ամէն ստեղծուածների արարիչը, յաղթական մուտք գործեց Երուսաղէմ։ Իշուկը հետաքրքրուած առաջ ցատկեց եւ հաւասարուեց հօրը։ Չնայած ներսում դեռ կասկած ունէր։ Ինչպէ՞ս կարելի է թողնել նման շքեղ արարածին, ձիուն, եւ նախընտրել էշին։ «Ի՞նչ է, մօտակայքում ձի չկա՞ր, որ էշին նստեց», զարմացած հարցրեց իշուկը։ «Նա միտումնաւոր այդպէս արեց։ Եւ ես քեզ հիմա կը պատմեմ, թէ ինչպէս դա տեղի ունեցաւ։ Դեռ հնուց ընդունուած է եղել, երբ թագաւորները վերադարձել են պատերազմից, ժողովուրդն է նրանց դիմաւորել։ Եթէ պարտուած են եղել, թագաւորը եւ նրա զօրքի ոտքերի տակ մոխիր են լցրել եւ սուգ արել։ Իսկ եթէ յաղթանակած են վերադարձել, քաղաք մտնելիս ժողովուրդը նրանց դիմաւորել է ցնծութեամբ, երգ ու պարով։ Այդ առիթով մարդիկ արմաւենիներ էին փռում թագաւորի ձիու եւ մնացած զինուորականների ձիերի սմբակների տակ։ Մենք էլ, էշերս, միշտ կարծում էինք, թէ ձիերը մեզնից պատուաւոր են։ Թերեւս դա այդպէս էր մինչեւ այն օրը, երբ Աստուած ինքը նախընտրեց էշին։ Դա անհաւատալի էր, որ մէկն առանց զօրքի, առանց ձիերի, առանց պատերազմում յաղթելու, էշի վրայ նստած մուտք է գործում Երուսաղէմ, եւ նրան դիմաւորում են ինչպէս յաղթանակած թագաւորի։ Էշի ոտքերի տակ ոչ միայն արմաւենիներ էին փռում, այլեւ մարդիկ իրենց զգեստներն էին գցում եւ բղաւում. «Ովսաննա բարձրեալին, օրհնեալ լինի նա, ով գալիս է Տիրոջ անունով»։ Այդ պահին էշն ինքն է երկնային շնորհ ստանում եւ մարդկային լեզուով աղաղակում. «Ովսաննա բարձրեալին»։ Պատկերացնո՞ւմ ես, որդի, էշը իր մեջքին տանում է ոչ թէ հասարակ մի թագաւորի, այլ աշխարհի արարչին։ Այդ օրը ոչ միայն ձիերը, այլեւ որոշ մարդիկ նոյնպէս նախանձում էին այդ էշին։ Մարդիկ նախանձում էին էշի՞ն։ Երեւի իւրահատուկ եւ արտառոց էշ է եղել, որ մարդկային լեզուով է խօսել։ Հայր էշը ժպտաց, տեսնելով որդու հիացական հայեացքը։ Հայր, բայց ձիերն իրօք աւելի գեղեցիկ են, աւելի սլացիկ։ Ինչո՞ւ հենց էշն արժանացաւ այդ պատուին։ Աստուած ընտրեց էշին, որովհետեւ էշը խոնարհ է։ Աստուածն ինքն ասաց, որ բոլոր առաքինութիւններից ամենաարժէքաւորը խոնարհութիւնն է, եւ հակառակը, ամենայն մեղքի աղբիւրը հպարտութիւնն է։ Աստուած դա սեփական օրինակով սովորեցրեց մարդկանց։ Որդիս, գնահատիր այն, ինչ Աստուած է տուել քեզ, եւ Աստուած աւելին կը տայ։ Հայր, այսինքն դեռ ոչ մի կենդանի նման մեծ պատուի չի՞ արժանացել, ինչպէս այդ էշը։ Երանի այդ էշին։ Իսկապէս երանի։ Հայր էշը հայեացքը բարձրացրեց երկինք ու մարդկային լեզուով շշնջաց. «Ովսաննա բարձրեալին»։